Salom man banta kerina, mejuah-juah man kam perpulungen ni Tuhan i ja pe kam ringan, si i rumah kerina, bas paksa enda itotoken kami sehat-sehat kerina. E maka sendah pe ibereken Tuhan kita kesempaten guna ngelaksanaken ibadah PJJ-ta secara virtual. Mari sipermuliaken Tuhan, rende kita siangkatken pujin Kitab Ende-enden 205, e mekap alu judul Rehlah Min, O Tuhan. Rehlah min, o Tuhan, sikap kami kerina, ersembah man bandu jenda. Kusurlah min, Tuhan, bahan sikap kerina, ukur kami pebadia. O Bapa, berekenlah, daten pasu-pasu kami kerina enda. Mari kekelengen Tuhan, sipesikap ukurta guna ngaloken Kata Dibata ras kita ertoto, toto kita. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, si igejap kami kekelengenNa bas katawari paksa pe. Tuhan, bujur ikataken kami, bas kesempaten enda banci denga kami pulung guna ndengkehken KataNdu, ngorati KataNdu i bas PJJ kami, amin gia secara virtual. Pasu-pasuNdu kami kerina, gelah ngasup kami ngangkai sura-suraNdu, jenari Tuhan, banci kami tuhu-tuhu bas kegeluhen kami ndalanken sue ras peratenNdu. Bagendam pengarapen ras toto kami, reh kami bas gelar Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si seh man banta, ibuat i bas Kejadin 2 ayat 4b seh 9. Kuogeken man banta kerina. Peken Eden. Sanga Dibata njadiken kerina si nasa lit, lenga lit kai pe turah i doni. Lenga lit benih ersuli, erkiteken lenga ipesusur Dibata udan, janah lenga lit ise pe ngusahai taneh e. Tapi mulai turah ulu lau i bas taneh, janah e me erbansa maka enggo litap kerina taneh e. Ibuat Tuhan Dibata sitik abu, janah ijadikenNa jelma. IembuskenNa kesah kegeluhen ku bas igungna, e maka mulai nggeluh jelma ndai. E maka ibahan Tuhan Dibata sada peken i Eden, arah timur, janah i je me itamakenNa manusia si enggo ijadikenNa e. IjadikenNa erbage-bage batang kayu si mehuli turah i je, janah buahna pe mehuli i tengah-tengah peken e. Lit turah sada batang kayu si mereken kegeluhen, ras sada batang kayu si mereken pemeteh kerna si bujur ras si jahat. Rejang jenda kekelengen Tuhan. E maka tema si seh man banta kekelengen Tuhan bas paksa enda ikataken Tuhan erdahin alu ratur. Tuhan Dibata erdahin alu ratur. Nah, situhuna kekelengen Tuhan pasti setiap jelma ngena atena kiniraturen. Pada umumna. Pada umumna jelma ngena atena kiniraturen. Tapi la kerina jelma ngasup ngelakokensa. Apa yang pada dasarnya dicintai, disukai manusia, lenga ka tentu ia ngasup ndalankensa. Semua orang suka keindahan, tapi la kerina jelma ngasup menjaga atau menciptakan keindahan. E maka kiniraturen terjadi situhuna adi lit kedisiplinen bage pe ketutusen. Enda me si mesera akap jelma. Disiplin, ketutusen, maka banci ratur kerina, hasilna ngena nge atena. Hasilna ratur ngena atena, tapi untuk proses mendapatken kiniraturen itempuh alu kedisiplinen, ketutusen, si piga-piga jelma mungkin la ngasup kekelengen Tuhan. Adi lit pernah si tonton film-film angker, horor, megati dahndu rumah begu, rumah setan e igambarken suasana si tuhu-tuhu la terawat. Lawah-lawahen i jah i je, gelap, melket. Begem gambaren rumah hantu. E nandakensa maka secara penilaian manusia saja, maka setan iblis iwakilken ku sada suasana si la teratur, atau sebalikna. Kerina si nggambarken kebadian pasti teratur. E si lit i bas Dibata. Enda sada pembuka wacana man banta. E maka kekelengen Tuhan, arah cerita ndai tuturin Dibata nepa doni enda, situhuna bangsa Israel erlajar, melihat bahwa Dibata kap ulu kerina si nasa lit. Dialah sumber segala sesuatu. E me palas si erbansa bangsa e patut nembah Dibata. Begitu dia menyadari bahwa ternyata dunia ini Tuhan yang menciptakan dari bahanta ndai, patut Dibata isembah. Bangsa e pe isadarken maka Dibata si isembahna e Dibata si teratur. Kondisi alam semesta si ndube lume, kacau balau, iubah Dibata jadi ratur. Janah sikap kerina, semua amat baik. Bangsa Israel iajarken guna nggeluh ratur. Engkai maka harus ituriken uga cara Dibata nepa doni enda alu ratur? Ate Dibata pe gelah bangsa Israel, manusia nggeluh secara ratur, disiplin ras si deban, terlebih i bas carana nembah ku Dibata. I bas kalak Israel jelas kal ngasa genduari, disiplin kal. Begitu rapi cara orang Israel bersembah man Tuhan. Mbue larangan-larangan si ketat, mbue aturen-aturen keagamaan, si tuhu-tuhu memang cidahken bahwa Dibata si isembahna e ratur, e maka cara ibadahna pe harus ratur, kekelengen Tuhan. Kekelengen Tuhan, ndube pe guna njaga gelah kai si enggo itepa Dibata arah kejadin ndai, uga gelah si ratur e tetap ratur, e maka la banci la itepana manusia. Ikataken manusia ndai itepa bali ras tempas Dibata. Gelahna kai si enggo isediaken kiniraturen ndai bisa dijaga oleh manusia alu ratur, sebab enggo lit bekal, enggo lit bakat bas ia tempas Dibata. E tandana kerina manusia harus nggeluh alu ratur, terlebih i bas njaga kelangsungan kerina kegeluhen, kekelengen Tuhan. Menjaga, ngerawat doni enda labo hal si mesukah, enggo pasti butuh bagi ninta ndai ketekunen, kedisiplinen ras si debanna. Perlu tekad ras komitmen, bage pe ketutusen, gelah tetap mehuli doni enda sue ras kai si ndube isuraken Dibata. Pengerusakan di mana-mana, e tandana cara hidup si la sue ras kai si ngena ate Dibata. Menggambarkan bahwa enggo pendahin iblis atau setan. Pengerusakan hutan, pencemaran lingkungan, bentuk kelaraturen si perlu sihindari manusia. Keteraturen, kekelengen Tuhan, iperluken i bas kerina hal. Ise si teratur i bas pendahinna pasti mehuli ulih pendahinna. Enggo rumus. Ise si teratur i bas pola hidupna pasti sehat. Ise si teratur i bas ngaturken keuangan pasti hemat. Janah ise teratur i bas ibadahna pasti sehat rohanina. Kalak si disiplin ngaturken cara rukurna, bage pe peratenna pasti terhindar arah dosa. Ternyata pemikiran pe harus ikelola secara ratur. Sebab dosa situhuna reh i bas kegagalan pengelolaan perasaan ras sura-sura. Jadi, Dibata si ratur e enggo ku kerina aspek enda iajarina kita. Adi la kita ratur cara pemikiran, la kita ratur bas kesehatan, la kita ratur bas keuangan, pasti la baik kegeluhenta hasilna. Nah, adi SD marenda kuinget rajin pangkal pandai, nina me bage, asal kam Rajin pasti pandai. Hemat pangkal kaya. Adi hemat kita, pasti kaya, bage prinsip si ikataken. Nah, ikataken ka bersih pangkal sehat. Jadi, enda kerina lit hubungen kai si ilakuken kita di awal akan diikuti oleh sebab akibat. Menghasilkan hal si baik, jadi baik bas pada dasarna, pada awalna. Enda nai megati iajarken, bagi ninta ndai mulai anak-anak SD kela itanamken karakter baik teratur e bas geluhta. Si e kerina situhuna makna dari keteraturan geluh. Labo mungkin lit kalak rajin, la banci ikataken sekalak jelma e rajin, adi la ia teratur carana ngaturken waktu. Pasti disiplin ia bas waktu. Labo lit kalak si hemat, kerina Tuhan, lo banci ia hemat, adi la ia ratur i bas keuangan. E maka lo mungkin ia banci bayak, kira-kira bage. Janah la mungkin sekalak ngasup bersih, tidak mungkin bisa hidup secara bersih, adi la ketat carana ngaturken keteraturan bas jabuna. Kai ulihna, radu sieteh bahwa lit kaitenna ku bagi ninta ndai. Apa yang kita lakukan akan berdampak dengan apa yang kita hasilkan. Kekelengen Tuhan, erkiniteken pe situhuna bage kekelengen Tuhan. Cara kita berkiniteken pe bage. Labo banci sialoken pasu-pasu bas geluhta, adi kita pe la ratur kegeluhen kinitekenta, adi la lit kedisiplinan kerohanianta, adi la lit ketekunen kita menyembah Tuhan, adi la lit keteraturan hidup menyembah Tuhan dalam keseharianta. Mendak erpagi-pagi inget Tuhan, erdahin kita siinget Tuhan, buat tunduh siinget Tuhan, sikelola pusuh peratenta. Dibata si teratur enggo menjanjiken maka kita pe pasti bisa hidup teratur, sebab kita enggo iberekenNa bakat, e mekap tempas Dibata. E maka kekelengen Tuhan man banta kerina perpulungen. Adi lit si lenga kita mencintai keteraturan, mungkin masih kurang kita mendekatkan diri kepada Tuhan. Sebab cinta Tuhan berarti cinta keteraturan. Cinta Tuhan berarti cinta kedisiplinan. Jenari me maka kita belajar memanajemen diri. Maka mulai genduari nari, marilah kita nggeluh ras makeken kegeluhenta alu ratur, sebab Dibata si sembah kita, Dibata si betul-betul ngaturken kegeluhenta, menikapken inganta ras debanna alu teratur. E maka ersembahlah kita man Tuhan katawari paksa pe, la pesuang-suangken, la insidentil, tapi ada kedisiplinan dalam kita menjalin hubungan ku Dibata. Enda me kata Dibata si banci isehken kami man banta kerina, Dibata si masu-masu katana. Amin. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, bujur Tuhan, i bas kataNdu si idengkehken kami. Bas paksa enda erlajar kami sada hal, bahwasanya Tuhan si sembah kami Tuhan si teratur. E maka geluh kami pe Tuhan harus teratur. Keharusen e ncidahken maka man kami nge ulihna. Maka dat kami kemalemen ate, la kami ndauh i bas Tuhan. Pegegehindu kami alah kataNdu Tuhan, gelah nggeluh kami bagi si ngena ateNdu, sebab reh kami man baNdu, i bas gelar Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Meriah ukurta enggo sialoken kata Dibata, sicidahken keriahen ukurta enda alu ngendesken persembahenta. Rende kita siangkatken pujin guna pedalan persembahenta i rumahta masing-masing. Kitab Ende-enden 343, Pasu-pasu bas Tuhan nari siendeken. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami. Mari dage kekelengen Tuhan, sipesikap ukurta, segelahna siendesken kerina kegeluhenta, terlebih ndai persembahenta ku bas pertoton persembahan, bage pe pertoton syafaat ras kita. Toto, toto kita. Tuhan Dibata, si enggo ngkelengi kegeluhen kami, si enggo ngaturken kegeluhen kami bagi si nisuraken Tuhan, si ngajari kami makeken kegeluhen kami alu ratur. Bujur Tuhan, bas paksa enda enggo aloken kami kata si reh i bas Kam nari jadi pergegeh man kami. Bage pe Bapa, enggo ipepulung kami persembahen kami, tanda meriah ukur kami. Tuhan si masu-masu, gelah persembahen enda pe Tuhan, banci mpermuliaken gelar Tuhan saja. Ertoto pe kami man kerina ngawan perpulungen Bapa secara umum, tuhu-tuhu igejap kami maka nterem kal perpulungen kami, janah si enda kerina kuasaNdu nca banci ngarak-ngarak kegeluhenna kerina. E maka Tuhan, kerina perpulungen kami si lit i bas penakit, Tuhan, enda pe metedeh kami gelah angkatkenNdu penakit si lit bas daging kulana. Pasu-pasuNdu kerina tambar si ipakena Tuhan, gelah lampas ia medan i bas kerina penakit si idalanina. Ertoto kami man kerina lansia-lansia kami si mungkin bas paksa enda pe lanai ngasup ndarat rumah nari, deba si enggo hanya di tempat tidur, bage pe Bapa si mungkin lit perbeben-perbeben geluhna, teringet kami, Kam si masu-masu kerina orang tua kami enda lansia, gelah banci denga malem atena i bas ia ndalani sisa geluhna, janah keluarga pe si ngarak-ngarak. Pasu-pasuNdu Tuhan, gelah alu sabar ngarak-ngarak orang tua kami enda. Ertoto pe kami Tuhan nandangi kerina pendahin jemaat. Kai pe pendahin kami, erbage-bage cara kami Tuhan ngendesken diri kami arah pendahin kami enda pe Tuhan, Kam si mereken pasu-pasuNdu arah kerina pendahin jemaat, tetap berekenNdu ia kesehaten kerina, gelah banci ngasup ndalani tanggung jawab si enggo berekenNdu man bana. Bage pe la kami lupa ertoto man kerina perpulungen kami si mungkin lit i bas persoalan-persoalan keluarga bas paksa enda Tuhan, ajari kami gelah tetap meneladani Kristus bas geluh kami. Ngasup kami si la menamen salah, jenari Tuhan, kai pe si terjadi bas geluh kami, kami hanya mengandalkan Tuhan. Tuhan si menyempurnaken pertoton kami, kegeluhen kami, bage pe kerina perpulungen kami. Iendesken kami ku tanNdu saja, sebab reh kami man baNdu i bas gelar Yesus Kristus Juru Selamat kami, si ngajari pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. PJJ ta enggo dung, Tuhan si masu-masu kam kerina i ja pe ringan, salam sehat, mejuah-juah man banta kerina. Salom.